Nid oes dim heb dyfiant. Derbyn y gwahoddiad. Camu rhwng dau fyd, o blentyndod i'n ffurf gorffenedig. Mae yna gyfrinachau rhaid i ni ddarganfod, datblygiad naturiol, gwynebu'r gwirionedd. Ac yn y diwedd, dim ond egin ydwyt, yn barod i flaguro. Yn ddechreuad, tyd ar ben dy hun, yn hadyn. Ffocysa ar hyn o dy flaen. Syniad stupid po oedd o gael parti gadael mewn coedwig. Dwi mor falch i weld chdi. A ti'm 'di methu fo? Ma'n atgoffa fi pan oedden ni'n 14 yn sneacio allan. Ti'n siarad fatha rhyw past life oedd o. Mae hyn yn tragic. A na, dwi'm yn methu fo in fact. Ond fydd gap year ni llawn hyn fydd? Jyst gael neud be' 'dyn ni isio. Ie. Hei, fama! Ffwc da chi'n da 'ma, the last supper? Nawn ni byth adael fama, mark my words. Wsos o bendar. Dwi 'di bod yn trio tecstio chdi, sori does 'am signal 'ma o gwbwl, ma'n hollol dead. Ti'n iawn? Paid â poeni Siôr, 'da ni yma 'wan. O'n i'n gwybod o chdi rywbeth i neud efo'r syniad stupid 'ma. Hei, dio'm byd i neud efo fi, ond swnio grêt pwy bynnag oedd o, hats off. Reit, nawn ni gychwyn ia? Mi fydd popeth yn disgyn i'w le. Gad i'r gwreiddiau dreiddio'n ddyfnach. Paid ymateb eto. Gwylia. Gwranda. Ac yn y diwedd, dim ond egin ydwyt, yn barod i flaguro. Ac yn y diwedd, dim ond egin ydwyt, yn barod i flaguro. Ac yn y diwedd, dim ond egin ydwyt,